Good afternoon, everybody. I think we are ready for our panel. So apologies for the delay. So first of all, I would like to welcome everybody to BICT Fest 2021, the international webinar Rethinking Theater and Education for the New Chapter. This is in partnership with Thailand Convention and Exhibition Bureau, or TCEP, and most of all, BICT Fest would like to thank our supporters, the Japan Foundation Bangkok and Thai Theater Foundation. So today we'll be opening and touching on the first topic, snapshots of theater and creative education in Southeast Asia, Cambodia, Myanmar, and Thailand. And I am the moderator for today. My name is Siriru Paibun or Wan. Very glad to be here with us, with everybody. So first of all, I would like to introduce our lovely panelists. Today we have three. First is Kun Intira Witiyasambun or Kun Tum, who is the head of co-creation learning program of Field Trip in Thailand. And the next we have May, artist and activist from Myanmar. And last but not least, Sokne Ong, country director of Epic Arts from Cambodia. So today's session will go on for 1.5 hours to 2 hours. And for the first session, I would like all of our panelists to give us a little bit of their presentation about their work. And then next, we will go on to our conversations. I have a few questions to ask our panelists. And then we open the floor for questions from our audiences. So without further ado, I will first invite Kun Intira to present about her work. เชิญคุณอินทิราเลยค่ะค่ะก็ตุ้มอินทิรานะคะจริงๆต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเราเริ่มต้นจากคำถามสำคัญคำถามหนึ่งค่ะคำถามที่ว่าเราเติบโตมาในระบบการศึกษาแบบไหนค่ะจากระบบการศึกษาที่เราเติบโตมาค่ะทำให้เราเกิดคล้ายกับการทบทวนตัวเองเนาะแต่การทบทวนตัวเองค่ะเราพบคำเรื่องสำคัญก็คือว่าเราพบว่าการศึกษาไทยที่เราเติบโตมานั้นนะคะเป็นการศึกษาลู่เดียวปลายปิดคำว่าลู่เดียวปลายปิดที่เราหมายถึงนะคะหมายถึงตัวการศึกษาที่เรียนในห้องท่องจำเปิดตำราแล้วก็ให้คุณค่ากับการศึกษาที่เป็นทักษะวิชาการที่เป็นส่วนใหญ่ขณะเดียวกันการศึกษาที่เราเติบโตมานั้นนะคะมันคือการศึกษาเมื่อย้อนไป20กว่าปีที่แล้วเมื่อเรามีโอกาสเติบโตขึ้นมาทำงานเนี่ยเรามีโอกาสได้คุยมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่หลากหลายมากค่ะเรามีโอกาสได้คุยกับเขาแล้วพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยการศึกษาที่เราเติบโตมาเมื่อ20ปีที่แล้วกับการศึกษาไทยที่เป็นอยู่ณทุกวันนี้ค่ะมันยังเป็นการศึกษาแบบเดียวกันอยู่เลยมันแทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปแม้แต่น้อยเท่ากับว่าการศึกษาไทยที่เป็นอยู่เนี่ยค่ะมันไม่ได้มีการเท่าทันต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกเลยทั้งที่มันใช้เวลาต่อคน1คนเนี่ยคือ20ปีตั้งแต่ชั้นประถมวัยจนถึงมหาวิทยาลัยเท่ากับว่า20ปีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะมันได้พากทั้งความฝันความหวังแล้วก็การรู้จักตัวเองของคนรุ่นใหม่ที่เป็นคนในสังคมไทยที่เกิดขึ้นจากสิ่งตรงนี้เองค่ะขณะที่เราค้นพบว่าการศึกษาไทยมีปัญหาเราก็พบว่าโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงค่ะการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นภายใต้สิ่งที่มันเห็นเลยว่ามันมีตั้งแต่สถานการณ์ของการที่สื่อทุกคนก็เปลี่ยนแปลงไป Digital Disruption Social Disruption หรือแม้กระทั่งการที่ผู้คนทุกคนเป็นชนเผ่าดิจิทัลที่เข้าถึงเครื่องมือสื่อสารต่างๆเท่ากับว่าจริงๆแล้วความเปลี่ยนแปลงของโลกแบบนี้ค่ะมันเรียกร้องให้เราเข้าสู่โลกแบบใหม่เข้าสู่วิธีการจัดการตัวเองแบบใหม่รวมถึงเข้าสู่วัฒนธรรมของการเรียนรู้แบบใหม่และจากสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่จากคำถามที่เราค้นเจอนั่นแหละค่ะนำมาสู่การสำรวจตรวจค้นตัวเองแล้วก็ถามตัวเองว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำอะไรได้บ้างเมื่อเราไปทำอะไรได้บ้างนั้นเนี่ยเราหมายถึงเราจะทำอะไรได้บ้างที่เป็นการที่จะสามารถทำให้ผู้คนเกิดกระบวนการเรียนรู้ที่ได้สิ่งนี้ค่ะคือเป็นที่มาของการที่เราจะมาชวนทุกคนมาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ค่ะแผ่นไป next ค่ะกระบวนการที่เราเกิดขึ้นนะคะเราเรียกตัวเองว่าวัฒนธรรมการเรียนรู้ใหม่ค่ะวัฒนธรรมการเรียนรู้ใหม่อันนี้คืออะไรเราเชื่อว่าวัฒนธรรมการเรียนรู้ใหม่คือการรู้ลึกรู้กว้างรู้จริงรู้ในสิ่งที่เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นภายใต้กระบวนการของการทำงานnext ค่ะ next ค่ะ
ค่ะวัฒนธรรมการเรียนรู้ใหม่นี้ค่ะมันคือกระบวนการที่เป็น knowledge sharing เป็นกระบวนการที่ทำให้ผู้คนสามารถที่จะแบ่งปันความรู้กันได้เราเชื่อว่าข้อจำกัดอันนึงที่มันเกิดขึ้นในห้องเรียนก็คือห้องเรียนไม่สามารถทำให้เราเกิดความรู้สึกรู้ที่เป็นรู้สึกของตัวเองได้แต่มันเป็นแค่ตัวความรู้เท่านั้นเนี่ยดังนั้นเท่ากับว่าห้องเรียนเนี่ยทำให้เราค้นเจอแค่ความรู้ที่เป็นลำดับขั้นเข้าใจลำดับขั้นตอนของการทำงานผ่านการท่องจำแต่ไม่สามารถรู้สึกรู้ถึงความรู้ที่มันเกิดขึ้นได้ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะมันเรียกร้องความเปลี่ยนแปลงขณะเดียวกันว่าทำการเรียนรู้แบบเดิมเนี่ยไม่ได้เปิดโอกาสหรือทำให้เราเข้าถึงสิทธิเสรีภาพและอำนาจในการเป็นเจ้าของการเรียนรู้ของตัวเองดังนั้นเนี่ยเราจึงเจอเลยว่าเด็กไทยจำนวนมากเลยค่ะที่ไม่สามารถค้นเจอศักยภาพหรือความคิดความชอบของตัวเองได้และการที่เขาค้นไม่เจอสิ่งเหล่านี้ค่ะมันมีผลต่อการเติบโตเมื่อคุณโตขึ้นคุณจะพบว่าคุณไม่สามารถเข้าถึงงานที่ตัวเองอยากจะทำไม่สามารถไปสู่ปลายทางความฝันที่อยากจะเป็นได้เพราะการศึกษาไม่มีหน้าที่พาเราไปสู่สิ่งนั้นได้ภายใต้สิ่งเหล่านี้เองค่ะเราพบว่ามีผู้คนมากมายเลยค่ะในสังคมไทยทั้งภาคประชาชนภาคประชาสังคมภาคเอกชนก็ดีที่ลุกขึ้นมาขับเคลื่อนการศึกษาในสังคมไทยอยู่ในมิติต่างๆมีตั้งแต่การเปิดพื้นที่การเรียนรู้การสร้างปฏิบัติการการเรียนรู้ที่มันมีความแตกต่างหลากหลายทำให้เราค้นพบว่าแท้จริงแล้วการศึกษาเป็นสาธารณะและมันจึงเป็นที่มาของกระบวนการสาธารณศึกษากระบวนการสาธารณศึกษาค่ะเราเชื่อว่าการศึกษาเป็นของผู้คนและการศึกษาที่เป็นของผู้คนนั้นเนี่ยเราทุกคนเป็นเจ้าของการเรียนรู้ของตัวเองในทุกที่ทุกเวลาแล้วก็ทุกสถานการณ์ภายใต้ความคิดความเชื่อแบบนี้ค่ะเราเชื่อว่าการศึกษาแบบนี้แหละมันคือวิธีการที่จะพาเราออกไปสู่การเติบโตเป็นพลเมืองของโลกที่เท่าทันต่อความเปลี่ยนแปลงและก็สามารถรับมือกับความผันผวนต่างๆของโลกได้ next โอเคจากสิ่งเหล่านี้เองค่ะแล้วเราทำอะไรล่ะเราพกพาความเชื่อเมื่อกี้ค่ะออกมาขับเคลื่อนแน่นอนค่ะว่าเราต้องบอกว่าเราผ่านการคัดง้างหรือว่าต่อสู้กับกลไกที่มันแข็งทื่อมาตลอดของคนไทยเรารู้สึกว่าการพยายามเปลี่ยนแปลงภายใต้โครงสร้างเดิมเป็นข้อจำกัดค่ะสิ่งที่เราทำอยู่คือการพยายามที่จะเดินทางคู่ขนานออกมาเพื่อจะบอกว่าในขณะที่ระบบการศึกษาในระบบนั้นเนี่ยมีความแข็งหรือแม้กระทั่งมีความไม่ยืดหยุ่นปรับตัวเนี่ยแต่สิ่งที่เป็นภาคประชาชนเองสามารถลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้ด้วยตัวเองเราจึงสร้างพื้นที่ปลอดภัยเล็กๆค่ะภายใต้การขับเคลื่อนที่ชื่อว่า BICT หรือสาธารณศึกษาหรือ BICT นี่แหละค่ะเราเป็นใครเราเป็นชุมชนเราเป็นเครือข่ายของชุมชนนักปฏิบัติการเล็กๆค่ะที่เชื่อในสิทธิเสรีภาพและอำนาจในการเรียนรู้ของตัวเองเราเชื่อเหลือเกินค่ะว่าเราทุกคนเป็นเจ้าของการเรียนรู้ของตัวเองและการเป็นเจ้าของการเรียนรู้ของตัวเองนั้นนะคะมันนำพาเราไปสู่กระบวนการของการเข้าใจเรื่องการมีส่วนร่วมนำพาเราไปสู่การตระหนักถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพนำพาเราไปสู่การให้คุณค่าเรื่องความเป็นธรรมทางสังคมและสิ่งเหล่านี้นะคะมันคือสิ่งที่เป็นบทบาทหน้าที่ของพลเมืองไม่ว่าคุณจะเป็นพลเมืองของสังคมหรือว่าพลเมืองของโลกก็แล้วแต่และจากจุดนี้เองค่ะสิ่งที่ฟิลทิปทำก็คือการเปิดพื้นที่การเรียนรู้ทำให้ผู้คนเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มีความหลากหลายวัยทุกมิติได้เข้ามาสร้างกระบวนการเรียนรู้ด้วยกันอันนี้คือเครื่องมือที่เราทำงานอยู่ค่ะคือเราเริ่มต้นจากการให้ผู้คนนะคะสำรวจความใคร่รู้ของตัวเองเริ่มต้นจากความสนใจที่คุณมีอยู่เอาความสนใจนี่แหละค่ะมากำหนดโจทย์ปัญหาภายใต้สถานการณ์บางอย่างที่มีอยู่จากการกำหนดตั้งคำถามเหล่านี้ค่ะมันนำมาสู่การออกแบบแล้วก็สร้างสรรค์สำรวจตรวจค้นกระบวนการทำงานด้วยกันเกิดการเข้าไปทำงานกับพื้นที่ปฏิบัติการเกิดตัวโปรเจกต์การเรียนรู้ต่างๆที่มีความแตกต่างหลากหลายและจากโปรเจกต์การเรียนรู้เหล่านี้ค่ะมันนำมาสู่การลงมือทำหลากหลายพื้นที่นำมาสู่การที่ทำให้เกิดการเข้าสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมกับชุมชนนำมาสู่การทำให้ชุมชนมีความเป็นเจ้าของและนำมาสู่การที่ชุมชนเองสามารถที่จะกำหนดโจทย์ปัญหาของตัวเองได้และจากการกำหนดโจทย์ปัญหานี่แหละค่ะนำมาสู่กระบวนการเชื่อมโยงแล้วก็เกิดความสัมพันธ์ของผู้คนแน่นอนค่ะว่าเราเข้าสู่สังคม Aging Society ที่มันมีความแตกต่างระหว่างวัยเนาะแต่แน่นอนค่ะว่าสิ่งที่ฟิลทิปทำเนี่ยเราไม่ได้อุดช่องว่างระหว่างวัยแต่สิ่งที่เราทำคือเราทำให้มีพื้นที่บางพื้นที่ที่ทำให้ผู้คนที่มีความแตกต่างระหว่างวัยสามารถมาสร้างสะพานเชื่อมโยงหากันและกันได้สามารถยอมรับความแตกต่างหลากหลายของกันและกันได้สามารถคุยกันได้สามารถเอาความรู้เก่าความรู้ใหม่มาประสานให้เกิดความรู้ร่วมกันของกันและกันได้และสิ่งนี้ค่ะคือกระบวนการ co-creation ซึ่งแน่นอนค่ะว่ากระบวนการ co-creation learning ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะมันนำพาผู้คนไปสู่3รู้ค่ะ1ก็คือการรู้ตัวเองแน่นอนค่ะว่าการรู้จักตัวเองเรื่องสำคัญมากๆอย่างที่บอกในตอนแรกค่ะว่าการศึกษาไม่สามารถทำให้เรารู้ตัวเองได้แต่พื้นที่ปฏิบัติการที่เราเอาหัวเอาตัวเอาใจของเราทำเนี่ย
มันนำให้สู่การสัมผัสพวกนี้ได้ค่ะเท่ากับว่าจริงๆแล้วความรู้สึกรู้ถึงตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญถ้าเรารู้จักตัวเองอย่างดีพอเราสามารถเชื่อมโยงตัวเองสู่ชุมชนสู่พ่อแม่สู่ครอบครัวสู่สังคมแล้วก็สู่โลกได้ขณะเดียวกันนอกจากการรู้สึกหรือรู้จักตัวเองแล้วเนี่ยมันยังนำไปสู่การเชื่อมโยงความรู้ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะถ้ามันมีแค่ตำรามันมีแค่ตัวอักษรหรือแม้แค่ตัวห้องเรียนเนี่ยมันก็จะเป็นเพียงแค่การรู้เฉยๆแต่เราไม่สามารถเอาเนื้อตัวของมันสามารถรู้ได้ดังนั้นคุณค่าของความรู้สึกรู้ถึงความรู้จึงเป็นสิ่งสำคัญและสิ่งนี้เองอะค่ะมันคือความรู้ที่อยู่ในเนื้อในตัวของผู้คนมันเป็น tacit knowledge ที่มันเกิดจากกระบวนการที่ลงมือทำซ้ำๆผ่านบทเรียนของการทดลองทำและก็เรียนรู้ปรับตัวและสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนผ่านเครื่องมือที่เราสามารถทำให้ผู้คนเอามาผลิตงานเป็นงานสื่อสารได้ซึ่งกระบวนการ reflection ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละค่ะมันทำให้ผู้คนเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยผ่านกระบวนการแบบไหนเรียนรู้อะไรจากกระบวนการเหล่านั้นและเห็นข้อเติบโตยังไงซึ่งวงจรการเรียนรู้แบบนี้นะคะเราทำงานกับเด็กเยาวชนในหลายพื้นที่ทั่วประเทศเลยค่ะซึ่งตั้งแต่ปี3 ปีที่แล้วเนี่ยเรามีปฏิบัติการเปิดพื้นที่กับเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ราวๆ20 กว่าคนทุกๆปีจนตอนนี้ปัจจุบันนี้ค่ะเรามีคนอยู่ประมาณ100 กว่าคนที่อยู่ในกระบวนการเคลื่อนไหวนี้แล้วคน100 กว่าคนนี้ค่ะสร้างพื้นที่การเรียนรู้ในนามของฟิลทิปซึ่งฟิลทิปก็คือชุมชนนักปฏิบัติการที่เราพูดถึงเมื่อกี้และภายใต้กระบวนการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะเรามีโปรเจกต์การเรียนรู้ที่มันเกิดขึ้นและเป็นนวัตกรรมแก้ปัญหาชุมชนซึ่งแน่นอนค่ะว่าวงจรแบบนี้มันเป็นวงจรที่เราอยากทำให้เกิดการผลักดันว่าทำการเรียนรู้ใหม่ของพลเมืองที่นำมาสู่การเข้าใจสิทธิเสรีภาพแล้วก็ตระหนักถึงพลังของตัวเอง next ค่ะภายใต้ตัวกระบวนการที่ฟิวทิปทำเมื่อสักครู่ที่เล่ามานะคะค่ะเรามีเครื่องมือในการทำงานหลากหลายมากค่ะเครื่องมือในการทำงานของเรามีตั้งแต่การสำรวจตรวจค้นชุมชนค่ะเรามีการเซอร์เวย์เพราะเราเชื่อว่าเราอยากทำให้เสียงของผู้คนทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ค่ะได้รับการฟังและได้มีโอกาสในการสะท้อนความเป็นตัวเขาเองดังนั้นเนี่ยการสำรวจข้อมูลชุมชนจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราเริ่มต้นทำการสำรวจข้อมูลชุมชนเนี่ยทำให้เรามีกระบวนการที่แกนนำคนรุ่นใหม่พาเด็กเยาวชนในพื้นที่ค่ะออกเดินทางในชุมชนของตัวเองออกเดินทางไปพบปะไปพบเจอสิ่งที่เขาอาจจะเคยเห็นจนชินตาแต่เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าสิ่งนี้มีคุณค่าและความหมายการสำรวจตรวจค้นชุมชนนี้แหละค่ะมันทำให้เกิดการจัดการความสัมพันธ์ใหม่ขึ้นในชุมชนมันทำให้คนในชุมชนเด็กเยาวชนในชุมชนเกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกันช่องว่างระหว่างวัยที่มันเคยมีอยู่ค่อยๆใกล้กันมากขึ้นขณะเดียวกันกระบวนการการสืบค้นข้อมูลมันนำมาสู่เรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างกระบวนการที่มีส่วนร่วมการได้มาคุยกันมาแลกเปลี่ยนกันได้มาถกเถียงกันมันทำให้เกิดปฏิบัติการที่เราทุกคนสามารถที่จะฟังและก็เคารพความแตกต่างหลายกันได้และจากกระบวนการนั้นนะคะนำมาสู่การออกแบบแน่นอนค่ะว่าการออกแบบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ถูกกำหนดโดยรัฐอีกต่อไปแล้วแต่มันเป็นการกำหนดโดยเราเป็นการกำหนดภายใต้กระบวนการเรียนรู้ของคนทุกคนร่วมกันและการออกแบบสิ่งนั้นนะคะมันนำมาเกิดปฏิบัติการมากมายตั้งแต่การจัดทำตัวแผนที่มนุษย์แผนที่เดินดินของชุมชนการจัดทำตัวฐานข้อมูลชุมชนหรือแม้กระทั่งการสร้างปฏิบัติการพื้นที่เรียนรู้ต่างๆทำให้คนในชุมชนที่อาจจะมีฐานะเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นป้าคนนั้นเป็นลุงคนนี้กลายร่างตัวเองกลายเป็นผู้รู้เป็นพ่อครูแม่ครูที่ทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ให้เด็กเยาวชนซึ่งแน่นอนค่ะว่าพื้นที่การเรียนรู้แบบนี้เนี่ยค่ะเราให้หัวใจสำคัญอยู่ที่เด็กเยาวชนและเด็กเยาวชนเนี่ยค่ะเป็นมีโดยมีชุมชนเป็นฐานมีตั้งแต่ลักษณะการเรียนรู้เดี่ยวการเรียนรู้กลุ่มมีกระบวนการสร้างปฏิสัมพันธ์มีการลงมือทำด้วยกันเองมีรูปแบบของการเชื่อมโยงความสัมพันธ์แล้วก็มีการมีส่วนร่วมตั้งแต่คิดออกแบบลงมือทำซึ่งภายใต้ตัวกระบวนการที่เราว่ามานี้ค่ะภายใต้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราเชื่อว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันทำหน้าที่ตั้งแต่การเป็นพื้นที่การเรียนรู้มันปลอดภัยพอที่ผู้คนจะสามารถแลกเปลี่ยนส่งเสียงทุกๆสิ่งของเขาออกมาได้และมันนำพาเราไปสู่การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆด้วยกันมันพาเราไปสู่การค้นหาคำตอบใหม่ๆร่วมกันและมันนำพาเราไปสู่การเชื่อมปฏิสัมพันธ์การสร้างความสัมพันธ์บางอย่างร่วมรวมถึงนำพาเราไปสู่การเป็นเจ้าของร่วมกันด้วยค่ะ next ค่ะ next page โอเคค่ะและแผ่นนี้เองนี่ค่ะจะเห็นได้ว่าจากกระบวนการที่เราพูดถึงเมื่อกี้ตั้งแต่ฐานความเชื่อว่าเราทำไมจนมาสู่เราทำอะไรแล้วเราทำอย่างไรนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นค่ะกระบวนการที่มันเห็นว่ามันมีวงจรของการเรียนรู้ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเรามีการเรียนแล้วก็มีตั้งแต่การเริ่มต้นออกแบบกระบวนการมีการเรียนรู้ปฏิบัติการพอเรียนรู้ปฏิบัติการด้วยกันเสร็จแล้วเนี่ยก็ยกระดับมาสู่การเปิดพื้นที่การเรียนรู้ค่ะชวนผู้คนไปทำทริป
เรามีทริปเรียนรู้ที่หลากหลายมากค่ะมีประมาณ 8-9 ทริปแล้วซึ่งแต่ละทริปเนี่ยก็พาผู้คนไปเรียนรู้แล้วก็ทำให้เขาค้นเจอแรงบันดาลใจจากการเรียนรู้ที่มันนอกห้องเรียนค้นเจอความรู้ของผู้คนที่อยู่ในชุมชนค้นเจอเรื่องใหม่ๆที่เป็นประสบการณ์ต่างๆและทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่นำมาสู่การสร้างการเรียนรู้ของตัวเองและการสร้างเรียนรู้แบบนี้ค่ะมันเป็นมุมมองของการเรียนรู้ซึ่งเราเชื่อเหลือเกินว่ามันทำให้เกิดตัวพลังของพลเมืองที่เคลื่อนไหวเข้าใจในสิทธิของตัวเองในสิทธิของตัวเองและก็หมุนไปสู่การเชื่อมโยงตัวเองพลังในตัวเองของตัวเองเนี่ยไปสู่การเชื่อมโยงกับชุมชนสังคมแล้วก็การสื่อสารรวมถึงเชื่อมโยงกับโลกด้วยซึ่งแน่นอนค่ะว่ากระบวนการขับเคลื่อนเรื่องการศึกษาการเรียนรู้แบบนี้เรามีการใช้งานศิลปะเข้ามีส่วนร่วมด้วยค่ะ next ค่ะ next please ค่ะตัวกระบวนการที่มันเกิดขึ้นนะคะจะเห็นตั้งแต่ว่าเรามีเวทีของการพูดคุยค่ะซึ่งเวทีของการพูดคุยเนี่ยเรามีการใช้เครื่องมือของการทำ social mapping เราให้ผู้คนทุกคนได้มา mapping พื้นที่ด้วยการเห็นปฏิบัติการเห็นตัวนโยบายสาธารณะเห็นพื้นที่ที่มันเคลื่อนไหวขับเคลื่อนอยู่ในบางกิจกรรมค่ะเราพาผู้คนทุกคนลงไปในพื้นที่จริงๆถ้าต้องไปดำนาก็ไปดำนาจริงๆไปคืนชีวิตให้กับท้องทุ่งจริงๆทุ่งนาที่เคยเป็นนาร้างก็มีชีวิตชีวาภายใต้กระบวนการเรียนรู้ของผู้คนเกิดการที่ทุกคนสามารถที่จะเข้าใจว่าทำไมนาถึงล้างคุณค่าของนาคืออะไรข้าวคืออะไรได้มีห้องเรียนของการฝัดข้าวเนาะเข้าใจข้าวตั้งแต่กระบวนการสีแยกฝัดจนกระบวนการผลิตต่างๆโดยเด็กเยาวชนสามารถที่จะมาเรียนรู้ลงมือทำได้เราอยากพาทุกคนไปเข้าใจเรื่องป่าจากเข้าใจเรื่องป่าชายเลนเราก็พาผู้คนทุกคนลงไปลุยป่าชายเลนไปดูซิว่าคุณค่าของป่าชายเลนที่มีต่อภูมินิเวศเป็นอย่างไรพาทุกคนไปลงมือทำไปปฏิบัติการหรือแม้กระทั่งเราทำงานเรื่องศิลปะวัฒนธรรมภายใต้ตัวกระบวนการของการขับเคลื่อนเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมในเมื่อมีขยะเกิดขึ้นเปลี่ยนคุณค่าความหมายใหม่จากขยะที่เคยเป็นสิ่งสกปรกกลายเป็นขยะที่พี่แปลว่าน่ารักเกิดวงดนตรีขยะรอแอะที่เก็บขยะนั่นแหละค่ะมาทำเป็นเครื่องดนตรีก็คือกีตาร์ปากากยอหรือเตนาและจากเครื่องดนตรีนั้นนะคะนำมาสู่การขับเคลื่อนสร้างวงดนตรีขยะรอแอะการเอาวัฒนธรรมพื้นที่ของชุมชนที่เป็นชาติพันธุ์มาสร้างกระบวนการเรียนรู้ฟ้อนเจิงเป็นเรียนฟ้อนเจิงการสร้างยังขยะดีไซเนอร์หรือดีไซเนอร์รุ่นยาวที่เกิดกระบวนการเรียนรู้ใหม่ๆนำมาสู่การออกแบบชุดไทยใหญ่ที่เป็นชุดดั้งเดิมของเขาให้กลายเป็นชุดที่เด็กๆทุกคนเป็นเจ้าของด้วยตัวเองรวมถึงการสร้างละครเล่ที่ใช้ตัวหุ่นไปตานะคะตัดเป็นหุ่นละครเงาซึ่งกระบวนการพวกนี้แหละค่ะเราเชื่อเหลือเกินค่ะว่ามันเป็นการขยายขอบเขตของคำว่าการศึกษาเรียนรู้ให้กว้างขวางมากขึ้นมันเป็นการขยายคุณค่าของความหมายของชีวิตที่ทำให้ผู้คนสามารถเป็นเจ้าของสิ่งนี้ด้วยตัวเขาเองภายใต้ความสนใจใคร่รู้แล้วเราก็เชื่อเหลือเกินค่ะว่าภายใต้ความสนใจใคร่รู้นี้มันจะมีคุณค่าและความหมายกับชีวิตมากๆเพื่อคนทุกคนเป็นเจ้าของการเรียนรู้ของตัวเองในทุกที่ทุกเวลา next ค่ะขอบคุณค่ะการอยู่ห่างไกลจากคนที่อยู่ใกล้ๆเราตั้งแต่เราลืมตาดูโลกอ่ะมันอยู่ไปเพื่ออะไรเหรอเราก็เลยให้น้ำหนักกับการใช้ชีวิตที่ถ้าเกิดเลือกได้เนาะขอมาท้าทายตัวเองโดยการขอยืนหยัดกับที่บ้านก่อนจริงๆเรากำลังจะบอกว่าความอิสระตรงนั้นหายไปตอนที่เราเข้าสู่เส้นทางการศึกษาเรามีชีวิตอิสระน้อยมากตอนเลิกเรียนเราถึงจะมีชีวิตแบบนั้นที่เป็นอิสระแต่เข้าเรียนเราก็ยังเป็นปกติจนสู่มหาลัยแล้วเราแค่รู้สึกว่ามันกระหายความอิสระตรงนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่บ้านวัดจันทร์เนาะตรงนี้เป็นพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ของตำบลวัดจันทร์นะครับเพิ่งเปิดได้ไม่นานเนาะแล้วก็ที่เห็นหน้าตาของลุงป้าเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆชุมชนนี้เองครับเราเริ่มต้นจากชุมชนเล็กๆบริเวณนี้เนาะแต่อาจจะมีแบบคนที่มาจากที่อื่นเพิ่มขึ้นในวันนี้เนาะมาช่วยกันนะครับอย่างที่บอกเนาะเราใช้คำว่าท้าทายเราอยู่จุดที่กำลังท้าทายกับตัวเองแม้กระทั่งจะเป็นคนเดียวด้วยซ้ำไปที่กลับมาในวัยเด็กเพื่อนของเราที่อยู่ในชุมชนไม่มีเลยแต่เนี่ยเราก็อยากท้าทายทำไมฉันต้องไปอยู่ที่อื่นหรอถึงฉันจะเป็นคนเดียวฉันก็อยากลองดูฉันยังไม่ได้ลองเลยเข้าใจไหมมันเป็นความท้าทายนะแล้วก็ท้าได้อีกอันนึงคือแบบกลับบ้านตัวเองแล้วก็มาลองดูว่าถ้าฉันจะอยู่บ้านฉันอยู่ไม่ได้จริงๆหรออันเนี้ยมันก็เลยทำให้เรายังอยู่จุดนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นแรงที่อยู่ข้างหลังให้เราได้อยากลองท้าทายที่มันอยู่ตรงเนี้ยข้างหลังมันนะครับ
เราจะพับเส้นนี้ขึ้นมา พับเส้นนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำตรงนี้ กระบอกตาลเนี่ยคนพิการจะมีความจำดีมากนะครับกระบอกตาลต้นไหนต้องขึ้นต้นนั้นนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เราเรียกว่าหอยงาช้าง เด็กว่ามันมีเนื้อกันข้างในนะซึ่งนี้มันตายมันย้อยจงครู ถ้าเราเรียกตั้งแต่เด็กนะ เราเรียกว่าหอยงาช้าง มันจะมีอันใหญ่กว่านี้ด้วย อันนี้เล็กนะถือว่าเล็กเฮ้ยนี่ไงอันนี้หอยเล็บควายหอยเล็บควาย มันเหมือนเล็บควายเหรอคะนั่นเลย ใช่ สิ่งสำคัญมากๆที่พี่รู้สึกได้ชัดเจนก็คือว่าพี่เห็นความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งที่เติบโตจากกระบวนการที่ลงมือทำจริงๆคือการเติบโตจากการเรียนรู้ที่ตัวเองเป็นเจ้าของมันสำคัญมากๆในมุมพี่เนาะมันเห็นตั้งแต่ว่าบัตรต้องจัดการทั้งบริหารจัดการข้อมูลบริหารจัดการผู้คนบริหารจัดการความสัมพันธ์รวมถึงต้องไปออกแบบชีวิตตัวเองออกแบบห้องเรียนแล้วก็แบบวิธีการทำงานกับผู้อื่นด้วยซึ่งพี่ว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้คนคนนึงเติบโตทั้งในเชิงของความนึกคิดทั้งในเชิงของพฤติกรรมแล้วก็ความเชื่อซึ่งพี่ว่าอันนี้มันสำคัญมากๆเพราะว่ามันหล่อหลอมทำให้เราเห็นบัตรในมุมใหม่ทุกอย่างที่มันเป็นเราตอนนี้มันถูกหล่อหลอมตั้งแต่เราเกิดอะแล้ววิธีการหล่อหลอมตัวเรามันคือคนที่อยู่กับเราในตอนนั้นอะซึ่งคนที่อยู่กับเราในตอนนั้นก็คือคนที่อยู่ในชุมชนของเราอะจะบอกว่ามันคือการรู้จักตัวเองแหละรู้จักสิ่งที่เราเป็นรู้จักตัวตนที่มันมีข้างในของเรา มีในเส้นเลือดในทุกขณะของชีวิตอะไรแบบนี้มันทำให้เรากลับมาเจอสิ่งนั้นอ๋อทำไมแต่ละตัวถึงกรีดไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันมันจะสวยอันนี้คืออิดลังตัวนึง แล้วซื้อปลาจากหน้าทะเลกับซื้อปลาจากตลาดราคาต่างกันมากไหมคะ ต่างกันที่ตลาด50ที่นี่ก็20 ขายเอง ต่าง เลย กันไปไปเรียนเอา สำหรับเราว่ามันเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ดีนะคือไม่ใช่ว่าเราจะเรียนรู้แต่อย่างนี้อย่างเดียวมันต้องเรียนรู้ภายในทฤษฎีด้วยทำความเข้าใจด้วยแต่ถ้าเรียนทฤษฎีอย่างเดียวมันก็ไม่พอไงมันก็ต้องมาลงพื้นที่ให้เราเห็นภาพด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าต้องยอมรับว่าทฤษฎีอ่ะมันไม่สามารถครอบคลุมหรืออธิบายสิ่งที่ลงมือปฏิบัติหรือว่าเกิดขึ้นจริงได้เราก็เลยรู้สึกประทับใจมากที่2วันนี้ได้มาเห็นพื้นที่จริงๆนอกจากแค่เป็นอ่านจากวิจัยหรืออ่านจากเรื่องเล่าหรือหนังสือว่าเนี่ยเราได้มาเห็นเส้นทางแบบว่าการคมนาคมของที่นี่นะเราได้เห็นความเป็นอยู่ของผู้คนแล้วก็วัฒนธรรมอาหารการกินค่ะคือกระบวนการเรียนรู้ของกิฟค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะอยากชวนทุกคนออกไปเดินทางด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ Thank you, Kunintira, so much for such wonderful presentation. I think this really paints a good picture of the context of how the education system in Thailand is, and in terms of the society as well, where the education system can be rigid. The official education system can be rigid, and what field trips tries to do is work in parallel with this kind of like opportunity, these gaps of education. And I think it really redefines the definition of knowledge and how knowledge is not just in classrooms, but it could be achieved through hands-on participative processes, which I think leads to a really interesting insight how the arts, especially engaged arts and educational theater, can be a kind of like a civil movement, if I may say. But I think we can touch on that again soon after 2 more presentations, which now I would like to move on to May. Okay, if you're ready, you can present your presentation now. Thank you. So can we have the presentation on? The one before that. Yes. So my name is May. I'm a theater practitioner from Myanmar. I'm with the organization called NYTI, and I'm going to refrain from saying the full name here because the webinar is public and I don't want to jeopardize my colleagues. So NYTI is a nonprofit program based in Myanmar and led by artists, educators, and students who believe that theater can play a vital role
in developing an engaged and a tolerant society. So our purpose is to facilitate work of our members and program participants by continually developing artworks and educational programs and outreach projects that are socially empowering and community oriented. So however, in this presentation, my focus is not on NYTI. What I like to discuss are the circumstances in which Myanmar children, educators, and artists find themselves in after the military coup in February this year. So meanwhile, I would like you to keep a question in mind. So the question is that how can Myanmar theater practitioners find the space for theater and creative education amid turmoil of post-coup Myanmar? So not only the physical space, but the freedom and accessibility or attainability. So I would like to include the content warnings here. The presentation contains a mention of death, child abuse, violence, and despair. Next slide, please. So this is the background of the history of Myanmar. So Myanmar was an absolute monarchy until 1885. Until the British came in and colonized the country until 1848. And then we have a decade of parliament democracy, and then we have military rules from 58 to 60 and 62 up until 2010. So we have this so-called democratic transition period from 2011 and 2015, and then we have our elected civilian government from 16 to 20. But in 2021, this year, February, we had a military coup. So now we have a new era of military rule, we could say. Next slide. So what happened to Myanmar children after the coup? So since the seizing the power from the elected civilian government on February 1, dozens of children have been killed, and hundreds detained. So that's according to UN Child Rights Committee. So that plus the COVID-19 pandemic, Myanmar really is not a safe place for children and adults. Next slide. So in July, the UN Child Rights Committee reported that 75 children have been killed amid the post-coup violence. And some of them are shot on the street and others are killed in their own home, including a 6-year-old girl. And an uncounted number have also died as a result of conflicts between the military and ethnic armed organizations, especially in the border areas, and the newly formed civilian defense forces. Next slide. And up until now, more than 1,000 children are arrested. So they're detained in police stations, prisons, military detention centers. So some have been taken as hostages when security forces were not able to arrest their parents. So those children were taken and were arrested in the place of their parents. Next slide. So that's the direct quote from UN Child Rights Committee. So children are exposed to violence, shootings, arrests every day. And they have guns pointed to them up until today, since February, and see the same happening to the parents and their siblings. So the number of children who have been physically injured is unknown, but it is also likely to be significant. And the stress and
fear and grief caused by the violence have a deep impact on mental health of millions of children in Myanmar right now. Next slide. So there's another issue that is about internally displaced persons. Myanmar has more than 500,000 IDPs, and that was before the coup. And the coup just added 200,000 IDPs. So children account for 42% of all displaced people worldwide. We can estimate the similar percentage for Myanmar too. So 42% of these 700,000 IDPs are children. Next slide. So education has also been disrupted since the coup. So the school were closed for COVID because of COVID from March 2020 to June 2021. And from July until now. So school, that means all schools, like public schools, private schools, and monastic schools. They're all closed now. Next slide. And we can say like remote learning is only accessible by the students who go to private school. And online resources are not readily available for most students because there have been internet shutdowns by the government, and electricity is not something that everyone enjoy in the country too. So virtual learning is virtually impossible. So this is another quote by the UN Child Rights Committee, and so children have their futures brutally snatched away from them, and they have witnessed extreme violence in the last few months, and Myanmar is no longer a safe place for children. Next slide. So where are the educators? So public school teachers were very active in the mass protests against the military coup, together with the railroad workers and doctors and other civil servants. So in last June, the authorities wanted to open the school again, but many teachers boycotted the decision and they didn't go back to schools to teach. So as a result, 125,000 school teachers have been suspended or fired. Next slide. So yeah, the teachers, most of them did not go back to school and they're out of work now. And many of them were arrested. Next slide, please. So this is the rough figures. So military regime have arrested more than 1,000 people per month since February. That means more than 30 people every day on average. So many of them are young and educated and resourceful people who could have filled the blanks left by the public school teachers. And many of them were willing, but many of them were arrested too. And there have been reports of tortured, and so many young people wanted to hide in or fled the country or join the armed resistance. Next slide. So where are the artists? Same goes for the artists. So dozens of artists have been arrested. There was a very serious crackdown on artists and media figures. So dozens were arrested and hundreds are in hiding. Next slide. And so many are displaced. Some left the country, some left big cities to
controlled by the ethnic armies, and some joined the fight in themselves. So yeah, so there's not much artists left in on the scene, and the rest are just laying low, like myself. The rest are just laying low and trying not to attract much attention. Next slide. So what's up with theater and creative education these days in Myanmar? Well, for that, we have to look at the Myanmar's creatives who are either on hiatus or went underground. So there's really not much going on right now. Next slide, please. So so now let's talk about my group and YTI a little bit. So what we have done between these two periods of military rule from 2011 to right before the pandemic, about a decade. So we have worked in all settings like urban, rural, remote settings. Remote, by remote, I mean border areas and areas that are not easily accessible, like high mountain lands. So we have worked in all these areas. And we are not particularly a TYA organization. Our performances and workshops are often intergenerational. So both the audience and the actors are of mixed generation. And we make theater and art with the community. So that means adults, youth, children, including educators and artists, especially young aspiring artists such as poets and writers and visual artists and filmmakers who want to explore theater and performing arts. So our projects generate opportunities for them to participate in collaborative theater-based activities that provide creative means to explore critical social issues. So our educational programs offer trainings in techniques and skills for developing creative community interactions using theater and performance methodologies. So techniques such as documentary theater, applied theater, such as image theater, forum theater, and physical theater, method acting, improvisation, and clowning. And we initiate, our work aim to initiate whole community public dialogue for change. That means we provide a forum for developing public dialogue about relevant topics within local communities. And we see the creative process as togetherness. That means our work aims to build collaborative and compassionate relationships within and between individuals and communities and amplify the voices of marginalized groups. Next slide. So you see, with all this been happening to children, educators, and artists and marginalized communities, it is extremely difficult for us to continue our works. It's virtually impossible, at least without taking huge risk of imprisonment or life. So we are all faced with the following questions. Because Myanmar, as we know it, and Myanmar that we have walked in does not exist anymore. So we are faced with these questions: to stay inside the country or to go? And if we stay, how do we stay? And how do we keep walking? And where are the children? They're out of school. Where are the children? How can we reach out to them? Because we can't go to school right now. The school are all closed, and it's impossible to have public gatherings right now. So how do we reach out for them? And with the internet shutdowns and inaccessibility, is virtual TYA a real option for Myanmar? Is that even an option which worth exploring? Next slide.
So let me wrap up on a slightly optimistic note. So this photo is taken. What happened? So yes, this photo is taken, I believe, in the early days of protests. You can cut all the flowers, but you can't keep spring from coming. So these are the words by the poet Pablo Neruda. So they remind us that the times of oppression cannot last. Our voices can be silenced, but the change, the upsurge of change cannot be denied. People's spirits cannot be broken over the long run. So I do believe, and I do want to believe that justice and humaneness and creativity will prevail. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you, May, for your courage and your presentation and for just joining us in this panel today. I think this really paints a very important picture when you look at the theater and education and creative processes in Southeast Asia, because we cannot deny, although we want to, that political instability plays a very important role in how we do our work. Yes. And it's just kind of like a domino, right? And when you talk about social inequality, education inequality, and I think and the fact that creative workers, cultural workers, educationers, artists are struggling right now, it means that what we're doing is so powerful, it's intimidating the junta. And I think we will definitely get back on the conversation surrounding and what are the possible futures. But for now, thank you so much. I will pass the floor next to our last presenter, which is Sokni Ong, who is the country director of Epic Arts in Cambodia. Okay, when you're ready, Sokni, please. Yeah. Thank you, everyone. Thank you so much for having me today. And thank you, BICT for bringing me together with you all today. Can you please start my presentation? Thank you. Epic Art is an inclusive art organization based in Cambodia, registered in UK in 2003. Can you go please next one? Yes, so Epic Art, we use the art as the form of expression to empowerment, bring people with and without disability together. And also this work is through 3 different programs. This is inclusive education program, community program, and social enterprise program. We also hold on very strongly on UN SDG goal. Goal 10 is equality for all and goal for education for all. As our mission is to promoting equality and celebrating diversity with people with and without disability. And our vision is to be leading an organization to amplify the voice of people with disability. Next, please. Sorry, it's a little bit the formats running off, but this is art, isn't it? So Epic Art is have 3 different strategic goals. One is transform, respond, and substance. And throughout those goals, we have 3 different programs that you see in there. It's inclusive education program. We offer a free creative education to children and adults with disability to access their right and also make sure their value in their society through our inclusive education program. We also have community program that provide a wide range of different art events such as performance and as well as building the relationship with local authority and our partners.
ensure that we promote the disability right and social inclusions through our community program. And the last program is the social enterprise program. We want to be substantiate ourselves through the organization as human resource, staff development, leaders in the organization, and as well as provide a job for people with disability. And all the profit from the social enterprise program is reinvest back to the organization itself. Next one, please. So our work is to reduce inequality. And why that's important, why we choose that? As you all know that in South Asia, Khmer Rouge in Cambodia left behind so many challenges. And one of the challenges we're working on is disability that we face. And so through the Khmer Rouge left so many high number of people with disability that could, they are from survivor from the war, also traffic accident, work accident, and disease. And they are the amount of the poorest and vulnerable people in society. And Cambodia context in terms of disability, there's still many key issues that we faced. One of those issues is accepting people with disability in society, and discrimination is still high. Also, public accessible and social support, and disability and economics on job and finding the job is a challenge one for people with disability. Next one, please. So EPIC, what we're working on those issues in terms of Cambodia context. So we work through touch on these issues through the arts, and this issue that we work through is to reuse the Khmer belief that lead to blame on individual that we have disability because we are doing something wrong from the past life. We also reduce the social stigma, mistreatment, and discrimination. We reduce poverty by providing the job for people with disability. We advocate for people with disability to access justice, education, and information. We also empowering people with disability to express their voice and fully participate in their own society. Next. Just give you a little bit a whole history about our three programs. So inclusive education programs start in 2009. Those program holding two projects is special education project and inclusive art course project. So this program start was because we discovered that there's nothing to support children and adults with disability in around Kampot town. Next one. And the same thing, the same time, community program start in 2009. It start very small activity by going around to find database of people with disability because there's not much information about people with disability and on the record. And each year, this program have developed it based on the needs of community. And based on the way that we want to advocate, like you see some in the picture, we do a performance, we went to school, we bring art to school. Also, we have the festival in where we live in Kampot. And in 2019, we was adopted one of the new initiative, Child Safe Agency Project in Kampot to support the child rights, that what we do needed the most at the moment in Kampot. The next one. In terms of social enterprise program, we hold on two different projects as well. Encounters team, like you see in here, they start in 2011. They are a talent dance theater performer from Cambodia, and 90% of them are people with disability. And they come from the inclusive art course students. When they with us for 2 years, they graduate and we announced for the talent artists, and they got the job in our place. And also Encounter hold on inclusive flag for disability and social model through the arts.
on also their work, not just changing perception, but also they raise awareness of disability inclusion, national and international level as well. Next, please. Epic Cafe start very early age, like 2006. And in fact, this year, Epic Cafe is turned to be 15 years with us. And Cafe is very an inclusive best practice place for people with and without disability work together. And Cafe generate income for Epic Art program from 40 to 60% on our annual budget. Next one, please. So I went through with you a little bit already about summary of the program, and I want to show you a little bit how we advocate through different video and performance. So I would like to say I use 3 different video. One of them will be called My Voice Matter. It's the way that we advocate for inclusive education. The second one would be a comeback writer. That's our regular show for sale ticket in Cambodia before pandemic. And the third one is called Buffalo Boy. It's a production video interview that we produced 2019 before pandemic as well. I hope you enjoy that. And after video, I'll have a little bit more to share with you. Please show the video. Thank you. Mất phépរបស់ខ្ញុំតែងតែចំអកខ្ញុំថាខ្ញុំមិនអាចធ្វើអ្វីបានទេមនុស្សគ្រប់គ្នានិយាយដដែលថាខ្ញុំមិនអាចធ្វើអ្វីបានទេពួកគេគិតថាខ្ញុំមិនអាចទៅសាទិញអីវ៉ាន់សម្រាប់គ្រួសារខ្ញុំបានទេមនុស្សគ្រប់គ្នានិយាយថាខ្ញុំមិនអាចធ្វើអ្វីបានតែមានសាលារៀនមួយនៅជិតផ្ទះបង្កលក្ខណៈងាយស្រួលដល់ជនពិការខ្ញុំក៏អាចរៀនបានដែរខ្ញុំដឹកខ្លួនច្បាស់ថាខ្ញុំអាចធ្វើបានខ្ញុំសូមឲ្យសង្គមយើងនិងមនុស្សគ្រប់គ្នាយកចិត្តទុកដាក់ចំពោះជនដែលមានពិការភាពឲ្យបានច្រើនជាងនេះតាមពិតខ្ញុំអាចទិញបានប្រសិនបើមានផ្លូវល្អសម្រាប់ការធ្វើដំណើររបស់ខ្ញុំខណៈដែលការពិតខ្ញុំអាចធ្វើការងារបានដូចទៅនឹងមនុស្សដែលអត់មានពិការភាពអញ្ចឹងក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំត្រូវការសង្គមដែលមើលឃើញនៅសមត្ថភាពរបស់ខ្ញុំហើយគាំទ្រខ្ញុំនិងបន្តជំរុញលើកទឹកចិត្តខ្ញុំឲ្យធ្វើរឿងល្អបន្ថែមទៀតមនុស្សដែលមានពិការភាពមានសិទ្ធិនិយាយទៅកាន់អាជ្ញាធរអំពីបញ្ហាដែលគេជួបប្រទះហើយវាជាទំនួលខុសត្រូវរបស់ពួកយើងក្នុងការគ្រប់គ្រងគាត់នៅក្នុងសហគមន៍តាមរយៈគណនេយ្យភាពសង្គមទាំងនេះគឺជាឧបសគ្គដែលពួកយើងជាជនដែលមានពិការភាពតែងតែជួបប្រទះហើយយើងមិនមែនជាអ្នកដែលបង្កើតឧបសគ្គទាំងអស់នេះទេយើងសង្ឃឹមថាសហគមន៍និងសង្គមដែលពួកយើងកំពុងតែរស់នៅនឹងចូលរួមចំណែកជួយពួកយើងចង់ប្រកាសថាសម្លេងរបស់ពួកយើងត្រូវបានមនុស្សគ្រប់គ្នាទទួលដឹងឮព្រោះយើងជឿថាសម្លេងរបស់ពួកយើងក៏សំខាន់ដូចគេដែរ In 1965, my country was just like yours. Khmer people were full of hope and the future looked bright. A word they would not know for very long. No family, no hospital, no school, no books, no learning, no music, no expression of love, only work and death. The dawn of a new age, year 0.
tầng đi đường ai đó phần ôm bên bạn ó quay. Buffalo Boy is the story of Tuan, who's from Cambodia, and how he overcomes adversity to get where he is today. It is working with an international team of performers and collaborators. It's a performance about the desire to communicate, the desire to be heard, the desire to be understood. Tuan came from a very poor Cambodian family, and he's never really had an opportunity to follow any kind of career pathway. And so when he came to Epic Arts, it was the first time he had an opportunity to express himself through dance. We want the soul to change the perception towards disability and to raise the value of people with disability as well. Because of his desire to keep progressing and to keep moving towards a professional, then this kind of project kind of gives him that lift and that springboard from training into the professional world. We're working across the board with people at the top of their game, and this really enabled Tuan and Note to push their ideas about dancing at a professional level. As part of We Are Epic's work, we work with UK artists to expand their knowledge around integrated arts and inclusive arts. So quite often artists will go out to Cambodia to sort of experience how different countries work with inclusive practice. I went to Cambodia as part of the international team to work with Buffalo Boy, and we had a 10-day residency R&D phase out there. I believe they learned something from Cambodia because our two performers are people with disability. So for example, the process that they work with us, they need to give us space, like time to translate. A way that they feel like the speed down a little bit for them, probably it's not a way that they do before. As an emerging director, this project has really enabled me to work with diverse performers and diverse casts, which is going to be completely valuable for the future of my practice. Because this is Tuan's story, we've really kept him at the centre of the experience of making the show. We were fortunate enough to work with choreographer James Cousins, and he helped us to solve some of the issues and the feedback we were given by Lou Cope, the dramaturg. Buffalo Soul is kind of new thing to our team before. We use new material, new tools in the soul, so it's quite interesting to learn about how we project in the performance. I would really like to think that the performance has invited audiences to challenge their ideas of what dance can be and their perceptions of who can dance and how. They're completely uncompromising on quality. There's a lot for us to learn about not just settling for good enough. This is about setting a bar in a different place. I'd say it's quite groundbreaking. It's certainly unlike anything I've ever seen before. I mean, the use of projection, the use of voice, obviously movement, all those different things, like to bring them all together and kind of mix it up and see what the product is. That's what art's about. It's about exploring these things. It's not sort of dancers just doing a dance. What you're experiencing is actually what their life is like. I mean, how great for young people to be able to see dance of this quality being produced by people who perhaps were being told that they would never achieve anything in their lives. And yet, this piece would defy that. All of us want to be heard and all of us need to be heard.
sometimes the ones that need listening to the most have got the quietest voices. And so we just need to make sure that there is space and time and opportunity for those voices to come through. I think people will be excited. I think they will be transported and hopefully they'll be transformed. Ông muốn là anh còn bị ông tê không ăn trên ông. Thank you very much. I hope you enjoy it. I just have a small wrap up. That's a program and video that you see. It was before pandemic, and I know it's now is when the pandemic start in 2020. It takes us a while to rethink and how do we work that through in what our activity. All those 3 programs. So for the next one, please. So you already see our included education program is very into each other into the classes together. Also the same with inclusive art course. But during pandemic, we can't teach the class anymore. Teacher have to go to student home one by one to teach them because some of our students are learning with disability. They can't be able to be online. Also, their parent cannot be support with technical issue in terms of technology. And also one of our project inclusive art courses have to be postponed because of the pandemic. Very small, exciting news that we are actually working on starting special education back to the physical class next month because Cambodia Ministry of Education announced to be school back to the school. We also planning for inclusive art course back in 2022. Next one, please. For community program, we can't do any performance, but art festival or art in school, we can't do anything. But for our agency, Child Protection, Child Safe Agency project is the most active project actually to support the children in our local community to provide them food and hygiene material, as well as we're working with our students and staff make sure they get vaccine, they are safe at work. So these type particulars of projects are very busy and needed the most at the moment during the COVID time. Next one. For social enterprise program, it's very impact sharply. Epic encounter, we have to cut down some of our group members because of budget limited. And that's very hard decision that we need to do that because of budget. And also most of their activity, they can't go do any performance, a tour around national or international. Only a little bit they can do in-house, but also online event. For the cafe, we lost actually income from 40 to 60% of our income compared to 2019. That's really hard for Epic Art because those cafe income is to generate to our program. But we try our best to look at our food for more local tourism, but also we put our cafe on the online platform as well to trying to catch up what we can do in difficult time at the moment. Next one. Also, time for us to looking at organization development and reflection. At the moment, we're working on the strategic plan for 5 years. And also we explore some of the program that we could be exist strategy to hand over to the governments because that they are responsible for sustainability. And also we're working on development our organizations here to apply for GPP like governance professional practice. And at the same time we build our capacity management in-house for heat
when his pandemic is over. Next one. And that's it. So the end of this all positive, and then pandemic come, it very affect us very badly, but we still thinking that we don't give up on this, because that's so important at the moment. Epic job even most needed at the moment for people with disability, and we are optimistic and try all our best to overcome this issue. Thank you very much for your time with me. Thank you. Thank you, Sokni, for your presentation. We apologize for all the technical difficulties to Sokni and then also all of the audiences. But I think this is a very good picture of how your work and your organization with the very organized structure has put the many different dimensions and meanings to empowerment, whether it's like intangible empowerment with the spirituality and mentally, and then very tangible empowerment through your social enterprises activities. So thank you very much. And I think also with the pandemic, this really paints the picture of how in Southeast Asia, and I think in many other regions throughout the world, the meaning of the pandemic is not just about the difficulties of gathering, and it's not just about how to put your activities online or isolation, but I think it really stresses and emphasizes the inequality. And sometimes our response to that is not just through purely creative activities that we have just adapted to a virtual format, but it is to tackle those emphasized inequalities. So thank you so much. Now we have half an hour left. I would like to invite all of the speakers back to the panel. And then I have a few questions to ask, and we will go to the questions if there are any from our audiences. So if you have any questions, our audiences, you can start typing it in the Q&A box or in the chat, however you would like. And then in the final 10 minutes, I would go to look at those questions and then ask our panels. Okay, so do we have everyone with us? Kun Intira, พี่ตุ้มอยู่กับเรายังอยู่กับเราใช่ไหมคะ อยู่ค่ะแต่เปิด Okay. Oh, ได้ค่ะ Okay. So actually, I want to ask you all the first question. I think from what I've heard, I think everybody has a kind of different take on how they do their work, especially in terms of how you organize and how you execute your activities as a group. So we have a kind of a more organized structure as an organization, like Epic Arts. And then for May, you're more maybe kind of like an artist collective. And then for Kun Intira, maybe more of like a civil sector gathering and movement. So my question would be, how do you situate yourselves among other organizations? Meaning maybe, I think when you situate yourself in this field, maybe you have to interact with, private sectors or public sectors or the government. How do you view yourself, and how do you work with those other sectors?
จริงๆเรานิยามตัวเองว่าเราเป็นภาคประชาสังคมค่ะก็คือประชาชนนั่นแหละเพราะเราเชื่อสุดใจค่ะว่าการศึกษาเป็นสาธารณะเนาะดังนั้นภายใต้ความคิดความเชื่อแบบนี้ค่ะเราจึงพยายามจะบอกผู้คนว่าคุณไม่ต้องรอหรอกว่านโยบายกระทรวงจะเปลี่ยนโครงสร้างจะเปลี่ยนตัวกลไกจะเปลี่ยนเพราะท้ายที่สุดแล้วค่ะถ้าการศึกษาเรียนรู้มันเป็นของเราเนี่ยมนุษย์ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของสิ่งนี้ได้และก็ลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงของตัวเองได้ค่ะนั่นเท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนทุกคนเนี่ยเราก็พยายามจะทำให้เกิดกระบวนการที่คนทุกคนลุกขึ้นมาได้ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อแม่พี่ป้าน้าอาเป็นคุณลุงในชุมชนเป็นคุณตาในหมู่บ้านทุกคนก็สามารถเป็นเจ้าของการเรียนรู้กระบวนการนี้ได้ค่ะดังนั้นทุกรูปแบบของการทำงานของเราเนี่ยจึงพยายามจะทำให้ผู้คนเชื่อในสิทธิเสรีภาพและอำนาจในการเรียนรู้อันนี้ของทุกคนและทำให้มันเกิดพื้นที่ของการเชื่อมประสานความร่วมมือต่างๆนำมาสู่กระบวนการที่ทุกคนเป็นเจ้าของร่วมออกแบบร่วมสร้างสายตาและความหมายร่วมกันแน่นอนค่ะว่าเรารู้ว่าวัยมีความแตกต่างแล้ววัยมีความแตกต่างต่อตัวความคิดความเชื่อโลกทัศน์ต่างๆแต่ทำยังไงให้พื้นที่ของการที่ทุกคนมาเจอกันได้มันปลอดภัยพอที่ทุกคนจะส่งเสียงของความต่างกันได้ผู้ใหญ่กับเด็กก็คุยกันได้เด็กกับพ่อแม่ที่มีช่องว่างก็คุยกันได้คุยกันแล้วก็มีกระบวนการเรียนรู้มีกระบวนการออกแบบการทำงานด้วยกันแล้วใช้วิธีการทำงานร่วมกันในพื้นที่ชุมชนนั่นแหละค่ะเป็นโจทย์ร่วมมันอาจจะเป็นแบบproblem-based learning ก็ดีหรือว่าเป็นตัว project-based learning ก็ดีแต่กระบวนการเหล่านี้มันนำให้ผู้คนได้รู้จักกันและกันมากขึ้นได้เข้าใจว่าสิ่งที่เองไม่เคยเข้าใจมาเลยจริงๆแล้วมันมีความเข้าใจชุดหนึ่งเกิดขึ้นได้ไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ตัวเองอาจจะเคยเห็นทุกวันเนี่ยมันมีคุณค่าความหมายบางอย่างซ่อนอยู่เบื้องหลังและเกิดการสร้างคุณค่าความหมายร่วมกันนะคะดังนั้นถ้าว่ากระบวนการนี้มันทำให้ผู้คนทุกคนเป็นเจ้าของแล้วเราก็เชื่อค่ะว่าเมื่อเป็นเจ้าของผ่านโปรเจกต์หนึ่งแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่คุณเป็นเจ้าของการรู้ของตัวเองตลอดเวลาค่ะ Okay, maybe May, do you want to answer next? How you work with? I know, as Indira says, she also works with the community, which is one of the biggest stakeholder, and without kind of really engaging with any education policy, official education policy, because that's how I believe field trip works, is to kind of be in parallel. What about you, May? Yeah, like you said, we're an artist collective and we're very loosely structured. So we have like students and some educators and international artists, local artists. We have about 3 or 4 permanent persons who really bring everyone together. But mostly we are very loosely structured. We have other jobs. I have other jobs, and the students have their own studies, and everyone's have their own jobs. But when we get contacted by the communities, monastic schools, NGOs, international organizations, then we come together. We collect whoever is available, and we make something together slowly. But at the end, we make something together to work with the community, or sometimes we get commissioned full-length theater productions by international institutions. And then we also auditioned new members, new participants for our works. But we are, very much project-based. Nice. Thank you. What about you, Sokmi? I think you've mentioned you are working with exiting strategies with the government as well. So do you work closely with them? Yes, we actually, our role is to inspire change and advocate, and the most of it is raising awareness of inclusion, but also most likely we looking very deeply into perspective change instead of physical or material. We work quite closely with Ministry of Education and Ministry for Social Affairs, as well as Ministry of Fine Art, to advocate inclusion through those mainstream, because if we're talking about education, there's not much accessible or inclusion class for
children with learning disability. So it's kind of big range of area that we're working with, but also we're lucky our work very down on the ground with the grassroots people with disability. So we are the kind of bridge between people with disability and the policy makers. That's how we work. But sometimes we have to be careful how we play make sure we play it right, and then we can continue our journey to support people with disability. Thank you very much. So and this is a very kind of like management question, but I was wondering, because I think this question will kind of have a connection to the sustainability of what your work is. So because I just think that what you're doing is so powerful, and I just wanted to keep going on, and I think all of the work that you do would be relevant in whatever age. So if I may ask, what are the main fundings? Where are the main fundings are from for your activities? And I think this would paint a kind of a picture of how you are in the context of your country as well, I guess. Yeah. You want me to go first? yes, sure. Yes, in terms of yes, like you saw, one of those our long-term strategic plan is to handle. We want to hand in special education project to the Ministry of Education, because they start to have inclusive department in Cambodia. So it seems like it's a good start now. So we need to reach the hand in early stage to make sure that being embedded from the planning, because as you know, in terms of funding, it's never been a long-term funding. And if we want to happen in a long term, we need to think about a sustainability way. So we want to put ourselves there to be able to bring the special education to the Ministry of Education, for them to be able to hand over that job and continue that job in the long-term run. But also we want to be involved with quality of teaching as well. So it's all about quality, not about quantity in terms of children with disability. So we want to pick that stream with the Ministry of Education or Department of Education. In terms of funding, we have different way of getting funding, but it's really hard because of, as you know, when we get funding, always donor want something else. So we're trying to find a way to get our program into the funding. It's quite a bit exhaustive sometimes, but we have very lucky that donor understanding that we want to do this because of fitting with our visions. But also, like I mentioned in my presentation, our own funding comes from our social enterprise, from about 40 to 60% before pandemic, which is from the cafe, from the encounter performance, also from the creation shop. But that's what we aim for in the long term, because we want to do what we believe. So we have our own money, then we can continue in a long-term run. At the moment, there's something that we need to work on to pick it up back. But our long-term goal, we don't want dependent on donors purely. We want our own funding as well. Yeah. May, you've mentioned, because most of your work is very project-based. Are there any other, and I totally understand the model of international organization funding, which is common in Southeast Asia, I guess. Are there any other strategies or what you do? Yeah, I mean, it is not very sustainable, but we are our own funders also. Because I have worked I've done other jobs for about a decade, and I saved some money, and half or maybe more than half it goes into my theater walks. And it's not just me, there's other one or two other artists that I work with who've been doing the same, just because we just need theater to go on.
when there's no other source of funding, we are our own funders, and it's more free. So we could, we don't, we try not to spend a lot. Because we work with communities directly. So some of the resources are provided by the community themselves. So with some of our resources, and we combined it, we just make it work. And we try crowdfunding online once or twice, and it worked too. คุณอินทิราล่ะคะ อย่างของกรณีของฟิลทิปอะค่ะด้วยความที่ว่าเราเริ่มจากโปรเจกต์ฐานชุมชนใช่ไหมคะสิ่งที่เราพยายามทำถัดมาก็คือว่าเมื่อโปรเจกต์มันมีกระบวนการพัฒนาร่วมกันแล้วเนี่ยแล้วมันเกิดการดีไซน์ออกแบบบางอย่างจนเกิดปฏิบัติการลงมือทำแล้วเนี่ยโปรโตไทป์ที่ได้นั่นแหละค่ะเมื่อมีการทดลองทำซ้ำเนี่ยมันก็เป็นการเกิดนวัตกรรมบางอย่างซึ่งตอนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ระดับชุมชนค่ะหลายโปรเจกต์เนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างห้องเรียนวิถีชีวิตชุมชนวัดจันทร์ที่จังหวัดสงขลาอย่างเงี้ยค่ะเขาเริ่มจากการสำรวจตรวจค้นพื้นที่ชุมชนพบว่าเขามีมรดกทางวัฒนธรรมตั้งแต่ทุ่งนาท้องทะเลแล้วก็ต้นตาลตะโนดจากนั้นนะคะจากการสำรวจข้อมูลชุมชนนำมาสู่กระบวนการออกแบบหยิบยกตัวต้นทุนที่มีเนี่ยค่ะมาสร้างตัวคล้ายๆกับเป็นคุณค่าความหมายใหม่จนเกิดการเอาต้นตาลบางส่วนมาทำตัวหุ่นละครก็คือเอาใบตาลมาทำหุ่นละครเงาและทำกระบวนการละครเงาสื่อสารกับเด็กๆเยาวชนสร้างกระบวนการเรียนรู้ขณะเดียวกันต้นตาลที่มีนั่นนะคะก็มาทำเป็นโปรดักต์ที่เป็นเช่นน้ำตาลเกล็ดน้ำตาลตะโนดลูกอมน้ำตาลตะโนดผลิตภัณฑ์ต่างๆก็เท่ากับว่ามันเกิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ระดับชุมชนขึ้นมาหรืออย่างโครงการอย่างเช่นยังไทยใหญ่ดีไซเนอร์ที่เป็นกระบวนการพาเด็กๆในชุมชนที่เป็นชาติพันธุ์ไทยใหญ่อะค่ะมาเรียนรู้สืบค้นกระบวนการของการทำชุดไทยใหญ่จากแค่ชุด1ชุดเนี่ยค่ะมันมีความหมายมากกว่าแค่ชุดมันกลายเป็นว่ามันเห็นอัตลักษณ์ความเป็นชาติพันธุ์ไทยใหญ่มันเห็นเรื่องราวว่ากระดุม1เม็ดมีความหมายสีต่างๆที่ใช้ในเสื้อผ้ามีความหมายและขณะเดียวกันความหมายเหล่านั้นนะคะมันถูกคิดใหม่ผลิตใหม่เกิดกลายเป็นชุดไทยใหญ่ที่มีการผสมผสานร่วมสมัยไม่ใช่แบบเดิมอีกต่อไปจะเป็นแบบใหม่ที่เด็กๆทุกคนเห็นคุณค่าว่ามีความหมายเดิมซ่อนอยู่แต่มีรูปแบบที่มันมีความทันสมัยมากขึ้นหรือแม้กระทั่งย่อไซส์ชุดต่างๆมาทำพวงกุญแจเป็นพวงกุญแจกระดุมไทยใหญ่เป็นสินค้าที่มันเกิดจากโปรดักต์ต่างๆก็เท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความยั่งยืนที่มันเกิดขึ้นนะคะเราคาดหวังว่ามันจะนำไปสู่การที่โปรโตไทป์เล็กๆของผู้คนมันจะพัฒนากลายเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ระดับพื้นที่ที่คนในชุมชนเป็นเจ้าของร่วมเห็นคุณค่าร่วมและมันไม่หยุดเพราะว่ามันสามารถที่จะเรียนรู้เติบโตพัฒนาได้ตลอดเวลาเราอาจจะมีโปรโตไทป์1ก็มีโปรโตไทป์2เกิดขึ้นมาได้ค่ะดังนั้นกระบวนการเช่นนี้ค่ะในส่วนโครงการตรงกลางเนี่ยเราทำหน้าที่เป็นแค่คนหนุนเสริมกับกระบวนการทำให้เกิดการถ่ายทอดความเชื่อบางอย่างหนุนเสริมเติมเต็มแล้วกันและกันอินพุตความรู้อินพุตเครื่องมืออินพุตกระบวนการเข้าไปให้แต่ขณะเดียวกันนะคะโจทย์ต่างๆการพัฒนาต่างๆค่ะมันถูกสร้างสรรค์ขึ้นภายใต้ชุมชนดังนั้นเนี่ยความยั่งยืนที่แท้จริงอะค่ะมันอยู่ในระดับพื้นที่แล้วพื้นที่เป็นคนร่วมกันกำหนดออกแบบแล้วก็ปฏิบัติการค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Thank you very much. So I just only ask this because I think most of the people who work in the arts and education, a lot of our work is non-profit. It's defined by like a non-profit kind of scheme. But I'm not sure in our relative countries if there are in terms of like the economic ecosystem or even in terms of like the law system, how we can register as non-profit organization or not. So that is kind of like another thing that I just wanted to touch on a little bit about it. Yes. So okay. Now for a more artistic question. Because I think there's also a kind of I don't want to say a debate, but I think that there are a lot of curiosities in terms of I think all of your works are the works that are trying to navigate with the arts aesthetics and then also many instrumental dimensions. So I just would like to kind of let everybody elaborate on a little bit about your process. So I think for May is very clear that because you are an artist collective, I understand that you use your tools, your artistic tools, to work with, for, and by the community, and try to create a dialogue out of it.
but maybe you can elaborate a little bit more about how the process, like when does the artist come up, or when do you mention the word art with your communities? So most of our works are based on supporting the communities, both children and adults, to express themselves and to tell their own stories. So yeah, the word arts comes up at the very beginning, and they all know that they're involved in collective art projects, and yeah, so the artists ourselves, we just have some dialogue with the community members, and we listen to their stories, what's been happening, what are their worries, what are their hopes, and then we just using some theater and artistic tools, we just open up. We just help them open up the way to make their own story, organize themselves, and make sense of what's been happening in their own community. And then there's a group of people, children and adults, who would perform the end products to the larger members of the community. And at the end, they can have the dialogue about what they create with the larger part of the community. So I think I'm just gonna let in a little bit of the question from the audience to my question as well, because I think this is kind of like in the same topic. So I think it's basically what you've answered, but maybe a little bit more about, this is from Shiley. So they asked, how can your projects include communities and young people to have ownership, intellectual and otherwise? So you said about having the community telling their stories, right? Is there anything else in terms of like intellectual and otherwise? I'm not sure I understand the question, but the intellectual, I mean, what do you mean by intellectual? Like intellectual properties, the ownership, or the sense of ownership, or? I'm guessing, and please, Shiley, correct me if I'm wrong, maybe it's like the relationship with you as an artist and the community, and how do you kind of balance the ownership of the stories in the community, maybe? So I mean, for us, we never, if the project is it depends on the project. Sometimes we make our own stories and perform for the community. Sometimes we make the walk with the community. And when we make the walk with the community, is more about our walks. It's more on facilitating the process from getting all of them together to performing in front of an audience. So we don't claim any ownership. We, from the beginning, we make it very clear that the story is theirs and it's theirs to tell. So they can restrain some part from telling, they can express themselves very freely. So yeah, it's, what we do is organize. What we do is putting a script together. We listen to them, putting a script together, putting the scene together, clear things up. Yeah, mostly staging, putting the story on stage. That's what our support come in. Okay, I see. I hope this answers the question. Okay, many projects are directed and controlled by people not from the community. Also, when there's foreign funding, there are dynamics of cultural colonialism and North-South divide. How do your projects build in a sense of ownership and share the running of the projects with young people? So I think
this is mainly kind of answered by you in terms of like you're facilitating and you're kind of like gathering the stories from the communities and May I understand the questions? That's why I said we're not 100% dependent on the foreign funding or the grants. That's why I needed to raise my own fundings to do my work, because we want the ownership of a product. We want to give the community their own ownership without fulfilling the terms or let's say the strings attached from the foreign fundings. Yeah, that was why it was so difficult for us to survive, and we are barely surviving. So yes. Sokni, you're nodding a lot. Do you want to add anything to that as well? Yeah, I can share with I can share the feeling with that how we sometimes when we like I mentioned before, when we take some funding, we have to do what funding the donor wants. So we very careful what we do. And here at EPIC, we produce new production for 2 times a year. And one is from donors, what they want, but also within our own mission vision as well. But other one is from our own experience, from our story, from our issue. Like we also use a lot of the research funding of the country, especially country contact of what happening in Cambodia. We base a lot on social issues that commonly happened. Like the reason so that we produce, it's called Tell Me If You See My Secret, that is about child abuse. That is a lot of the research from UNICEF find out the many other child abuse in Cambodia that been no voice, no one hear about them. So we work and commission that piece with the research finding, but also we are working with our children that we're working with as well. So they're quite a sensitive issue that we're working with based on the research. So we turn the research to the stage, but with permission, with agree from the parent as well. So yeah, there was a process that our group as well as the performer who were with people with disability explore together with the team, visiting their own experience. So we're not giving them idea. Basically, they bring the issue and they make it happen through creative performance. So in terms of ownership, I can say half and half. One of those is social issue from our country, another half it from the artist themselves put it in. So it kind of made it all together. Yeah. Okay, thank you very much. I would just like to highlight a little bit, which is really interesting in your presentation. And I think it's in one of your videos, Sokni, the one that you collaborated with artists from the UK. And there's one sentence, I don't really remember the right quote, but it's about setting a bar. And I think this is a very kind of like an important message that it's not just about, of course it is about the instrumental dimensions, but then if we want to kind of, go beyond, I think this is something that is very much in the essence of empowerment as well, right? Yes, correct. Yes, that's what we, it's hard to do that, but that's what we determined to do that. It's a quality, high quality what we do. And we want to go as possible as we can go. We don't want to just go like people think we can do this much, but we can explore more. What can we do more to not to be like arrogant or anything, but to be so that we can do that without barrier of disability. So that's what very much what we do here to try to shout out to the art, like
the video of Buffalo Boy. He himself is one of our students in inclusive art course. And after graduate, he tell us that his real story. He said he doesn't want to go home because if he go back home, what he can do only take care of buffalo. That's why the Buffalo Boy become a story of that. And we explore with his bodies and the movement that he had. So that very, very interesting production that we collaborated together to pull out all the possible that he can be and the best that he can be together. Yeah. I'm just going to move the question to Kun Intira for a little bit because in the presentation, I think we saw a really clear and defined process and really detailed of what you do. And I think it's such a magnificent model how we can work together with the community and create a movement. And also a very, again, an empowering one because it's kind of like very individual empowerment and very, may I say, like democratic way to move it. And I was just wondering in terms of like the artistic aspects and artistic process, because of course, your works, you draw inspirations from community and the local assets. But I just want to hear more about how you work with an artist or the instrument of art. I see there are some photos that you use like, theater and all sorts of disciplinaries. And I heard there's someone whispered to me that you also worked with a choreographer, a contemporary choreographer, Kun Tam, with some project about the media. Could you please tell us a little bit about that and maybe tell us about how you worked with him? ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าโดยตัวพื้นฐานนะคะพอเราเชื่อเรื่องความเป็นมนุษย์เนาะเราเชื่อว่า expression ของมนุษย์เนี่ยค่ะมันมีคุณค่าความหมายแต่แน่นอนค่ะว่ากระบวนการเข้าถึงความรู้สึกรู้ของเราเนี่ยห้องเรียนหรือการศึกษาไม่ได้พาเราไปดังนั้นเนี่ยเราถึงเชื่อว่าพื้นที่ของนี้ค่ะมันเกิดขึ้นได้ด้วยศิลปะเพราะเราเชื่อว่าศิลปะมันอยู่รอบตัวเราเนาะมันไม่ว่ามันจะเป็นศิลปะร่วมสมัยศิลปะท้องถิ่นก็แล้วแต่ค่ะมันทำหน้าที่บางอย่างกับเรามันทำหน้าที่ในการสร้างคุณค่าความหมายในพื้นที่นั้นๆในบริบทนั้นๆดังนั้นนะคะในกระบวนการที่เราเริ่มต้นเนี่ยเราจึงอยากพาเด็กเยาวชนที่เราทำงานด้วยไปสู่การสำรวจตรวจค้นตัวเองดังนั้นตอนนั้นเนี่ยเราจึงอยากใช้เครื่องมือที่เป็น somatic practice อะค่ะเราก็เลยมีการชวนนักออกแบบท่าเต้นเนี่ยค่ะมาร่วมทำกระบวนการมาจัดการเวิร์กช็อปให้น้องๆอะค่ะเพื่อทำอะไรเพื่อทำให้เขาได้พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยสัมผัสร่างกายที่เขาอาจจะคุ้นเคยอยู่ทุกวันเนี่ยจริงๆมันมีคุณค่าความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่และทุกสัมผัสเองก็ดีไม่ว่าจะเป็นสัมผัสได้กลิ่นได้เสียงหรือว่าสัมผัสมือต่างๆเนี่ยมันมีเรื่องราวที่มันมีความทรงจำท่าแล้วมันก็เกี่ยวข้องเราจึงจัดให้มีกระบวนการออกแบบแล้วก็อบรมเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่เราได้อบรมกันโดยที่มีศิลปินมาจัดอบรมให้เนี่ยเราพบว่าเด็กๆที่มาร่วมกระบวนการเข้าถึงความรู้สึกรู้ของตัวเองมากขึ้นและการเข้าถึงความรู้สึกรู้นี้มากขึ้นนะคะมันทำให้เขามีเวลาอยู่กับตัวเองทบทวนตัวเองอย่างชัดเจนมากขึ้นและหลายครั้งในการทบทวนตัวเองอะค่ะมันนำพาเขาไปสู่การทบทวนการเติบโตและความเป็นมนุษย์ของตัวเองซึ่งกระบวนการพวกนี้เด็กๆหลายคนที่ทำโปรเจกต์ของเราเนี่ยหลายคนก็ผ่านกระบวนการอบรมนี้แล้วใช้กระบวนการอบรมนี้ในการไปอบรมกับเด็กๆของเขาในพื้นที่ชุมชนต่อขณะเดียวกันอะค่ะมันก็นำมาสู่การที่เขามีโอกาสได้ทบทวนตัวเองและนำมาสู่การพัฒนาโปรเจกต์ดังนั้นทุกโปรเจกต์ของเราอะค่ะมันเริ่มต้นจากไหนมันเริ่มต้นจากความใคร่รู้ของผู้คนมันเริ่มต้นจากความเชื่อของเขาเนื้อตัวของเขาซึ่งแน่นอนค่ะว่าเมื่อเนื้อตัวของเขามันชัดเจนว่าคืออะไรเนี่ยกระบวนการในการไปพัฒนาโปรเจกต์ขับเคลื่อนต่อกับชุมชนนะคะมันจึงเป็นหน้าที่ที่เขาจะไปออกแบบเครื่องมือที่มันเหมาะสมกับสายตาของเขากับพื้นที่ของเขากับชุมชนของเขาดังนั้นมันจึงมีตั้งแต่การใช้ศิลปะท้องถิ่นเข้ามาอย่างเช่นละครงูน้ำมโนราการทำกิจกรรมละครหุ่นเงากับเด็กหรือใช้งานศิลปะชุมชนอย่างเสื้อผ้างานทองานสารต่างๆคราฟติ้งต่างๆมาช่วยงานพวกนี้ด้วยอะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยศิลปะมันอยู่ในพื้นที่เลยค่ะแล้วศิลปะพวกนี้เด็กเยาวชนทุกคนที่เป็นแกนนำสามารถหยิบยกขึ้นมาเป็นเครื่องมือในการสามารถสร้างการเรียนรู้ได้ขณะเดียวกันนะคะเราพบว่างานสื่อสารเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ตัวมีเดียที่ออกไปสื่อการเผยแพร่กับสาธารณะแต่จริงๆแล้วงานสื่อสารนะคะมันเป็นตั้งแต่ตัวเครื่องมือของการสร้างกระบวนการเรียนรู้และเป็นเครื่องมือในการสะท้อนความรู้สึกรู้ของเราด้วยดังนั้นเนี่ย
สื่อของเราจึงไม่ใช่การผลิตชิ้นงานเพื่อจะบอกว่าอันนี้ทำอะไร1 2 3แต่เราอยากให้สื่อของเราเป็นพื้นที่ของการบอกได้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรต่อสิ่งที่คุณผ่านพบมาคุณรู้สึกยังไงต่อประสบการณ์นี้แล้วถ่ายทอดความรู้สึกของคุณผ่านงานสื่อสารเหล่านั้นและงานสื่อสารของเรากับงานศิลปะของเราอะค่ะมันจึงเป็นพื้นที่ที่มันเชื่อมกันมันเป็นตัวกลไกเชื่อมโยงที่มันประสานกันอยู่แล้วมันทำหน้าที่อย่างนี้กับเด็กเยาวชนในพื้นที่ซึ่งเด็กเยาวชนในพื้นที่นี่แหละค่ะเป็นคนไปทำงานเหล่านี้ต่อกับพ่อแม่ของเขาพื้นที่ของเขาซึ่งแน่นอนค่ะว่าทุกๆการทำเหล่านี้ตัวโครงการตรงกลางทำหน้าที่เป็นแค่การหนุนเสริมเติมเครื่องมือเติมความรู้แล้วก็เติมตัวอุปกรณ์บางอย่างที่มันจำเป็นต่อพื้นที่แต่แท้ที่สุดแล้วกระบวนการในการหยิบยกศิลปะขึ้นมาเนี่ยมันถูกกำหนดออกแบบในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการสร้างคุณค่าร่วมความหมายร่วมหรือความหมายใหม่ก็แล้วแต่ค่ะมันถูกดีไซน์ผ่านพื้นที่ทั้งนั้นอย่างเช่นตอนล่าสุดยกตัวอย่างตอนนี้เราเจอสถานการณ์โควิด -19 พื้นที่ก็มีการเผชิญกับโรคระบาดนี้ค่ะทำยังไงให้เด็กๆเข้าใจเรื่องนี้โดยไม่ได้แค่ผ่านแค่สื่อที่มีปรากฏในพื้นที่โซเชียลมีเดียต่างๆแต่เข้าใจโดยเนื้อตัวของเขาเราก็ให้เด็กๆค่ะไปสำรวจตรวจค้นชุมชนแล้วก็พบว่ามันมีตอนนี้ผู้ติดเชื้อนะมีคนที่มีปัญหาแบบนี้นะมันมีการป้องกันอย่างนี้นะแล้วก็เอาตัวข้อมูลที่มีบางส่วนเนี่ยค่ะมาผลิตใหม่มาสร้างสายตาใหม่ด้วยกันเด็กๆก็มาสร้างละครหุ่นเงาอะค่ะมาเล่าเรื่องเองเลยว่าอยากเล่าเรื่องอะไรอยากเล่าโควิดในมิติไหนล่ะเล่าเรื่องโดยผ่านตัวละครไหนล่ะแล้วก็มาตัดละครหุ่นเงาด้วยตัวเองแล้วก็ละครหุ่นเงาของตัวเองนี่แหละค่ะไปออกเร่แสดงตามที่ต่างๆเท่ากับว่าทุกๆการแสดงนั่นแหละค่ะเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องโควิดซ้ำๆได้พบโจทย์ใหม่ๆซ้ำๆและเรียนรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถทำให้เขาเข้าใจพื้นที่ที่ซ้ำๆได้เหมือนกันดังนั้นวงจรนี้ค่ะสำหรับเราเนี่ยมันคือวงจรของการเรียนรู้ที่มันทำให้ผู้คนเติบโตแล้วเราจะเติบโตได้เมื่อHead Heart Hand มันทำงานด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ Thank you. I think that was a very beautiful conclusion of redefining knowledge, which is not just in the classrooms, but it's just the head and the hearts and the hands together. Yeah, very beautiful. So I think we are running out of time, but I'm not sure if the BICT Fest would allow my very last question because, we started late and technical difficulties. Okay, if the audiences and the team allows, I would like to ask just one last question. Okay, great. And since we do not have any questions from the floor, okay, this will be the very last question. Okay. So I'm just trying to move the conversation forwards, and I think also in a way to show solidarity with Myanmar. There's this question of, and I think everybody is already doing it already, but just to kind of highlight the core values that we hold and what we do is that how do you think we can encourage equitable opportunity for children across public and private schools, or even children who do not have access to schools? And I think actually Kun Intira has already answered this question in her presentation, is that through this process, this participative process and co-creation, we can kind of build this power of the people, power of civilians. And I think this is a very kind of powerful solution. But I would like to also hear your thoughts, Sokni and May. How do you think we can move forwards in terms of creating this opportunity for equal opportunity for all the children? Big question, right? Sorry. I can go first, May. Yeah, it's a big question, and we still work it out. We still find our way out as well. Especially we working on with the children with learning disability and children with disability. So what we do here is, that's why the community program and education are connected together, because if we want to get one children to go to school with us, we have to go through a lot of things before we get one to the class. We have to advocate to parents, we have to advocate to the villages,
to make sure they get the right like a citizen record, like a birth certificate and stuff like that. So there are a lot or more to go through. And if here at Epic Art, we only do very individually, like we don't do much number, but we think about a life-changing experience. So our student at the moment with us about 30 students with us together. So we want to ensure our students access to school. We providing transportation to them from their home to our place. We providing education part to the parent, make sure the parent support them as well at home. On the same time, we work with school, a department education level here to ensure that when we reintegrate them back to school, make sure the school is accessible for the children can access to school. So we work such a different dimension to get for our children with disability here to access the school. So we could do any kind of possible we can to make sure that access. And it's equitable work because not just go to school, it's to make sure accessible out there for our children as well. Our work here. Yeah. Thank you. May, do you have anything to add? Yeah, I mean, even before the coup, Myanmar has a lot of refugees and internally displaced people, and a lot of ethnic and religious minorities, and a lot of marginalized communities. But I think that's why our organization started doing our work to inspire, to empower individuals, children or adults or communities to, by including them in collective experiences that are mentally or socially transformative. So that's what we've been doing towards like equal opportunity, equity between urban children and children from remote area or children from displaced families. But right now it's quite difficult to even think about what we're doing next. Yeah, as I explained, everything is a mess, and the questions right now for us, the artists and educators, it's the questions of survival, or the questions of how to keep doing, how to keep being an educator, being an artist in this political landscape. So I don't have a question, the answer for now, but that's what I'm working on. Yeah, no worries. Thank you very much. พี่ตุ้มอยากจะปิดท้ายไหมคะ You want to add something which you've already splendidly told us in the presentation, but last words. โอเคค่ะก็สำหรับเราค่ะเราต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ปฏิเสธการศึกษาในระบบเนาะแต่เราแค่ตั้งคำถามเพราะเราเชื่อว่าเรามีสิทธิเสรีภาพในการตั้งคำถามต่อสิ่งนี้ดังนั้นสิ่งที่เราทำอยู่ค่ะคือพยายามทำให้เกิดการพูดว่าจริงๆแล้วการศึกษาไม่ใช่เพียงแค่หน้าที่แน่นอนค่ะว่าในประเทศไทยค่ะการศึกษาเป็นหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญแต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะเราเชื่อว่าสุดแล้วเนี่ยในความเป็นมนุษย์แล้วการศึกษาเป็นสิทธิและเสรีภาพและเป็นอำนาจในการเติบโตของผู้คนงั้นทำไงให้ทุกคนเข้าใจว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เขาไม่อยู่มันไม่ใช่เป็นแค่การกำหนดหน้าที่ให้แต่คุณต้องรู้ว่านี่คือสิ่งที่เป็นของคุณและหากมันของเราจริงๆอะค่ะเราทำมันได้ทุกที่ทุกเวลาดังนั้นกระบวนการที่เราทำอะค่ะมันจึงคือการทำให้เขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาไม่อยู่มันคือมีอยู่เชื่อในตัวสิทธิเสรีภาพและอำนาจในการจัดการของตัวเองในการเรียนรู้ของตัวเองเราคืนอำนาจในการจัดการเรียนรู้ของเขา
ให้กับตัวเขาเองและทำให้เขาเชื่อว่าอำนาจนั้นนะคะมันนำมาสู่การที่เขาสามารถชวนพ่อแม่พี่น้องของเขาชวนชุมชนของเขามาสู่การออกแบบเพื่อนำไปสู่การจัดการปัญหาร่วมกันได้ที่ผ่านมาค่ะสังคมไทยเนี่ยทุกโครงการพัฒนาทุกสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันเกิดโดยส่วนกลางของรัฐทั้งสิ้นแล้วมันบอกชัดเจนค่ะว่ามันคือการที่ทำให้ผู้คนไม่มีเสรีภาพหรือแม้กระทั่งไม่มีเสียงในการจะบอกได้ว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่นะดังนั้นสิ่งที่เขาทำคือคืนพื้นที่ให้เขาได้ส่งเสียงแล้วบอกว่าไม่ละมันถึงเวลาที่คุณต้องมากำหนดสิ่งนี้ตัวเองยิ่งโควิดมันยิ่งชัดเลยค่ะว่าเราเห็นเลยว่าโควิดน่ะมันพูดชัดเจนว่าการศึกษาที่รวมศูนย์ที่ส่วนกลางไม่ใช่คำตอบอีกแล้วมันเห็นเลยว่าความงดงามจริงๆเกิดขึ้นในสเกลที่เล็กลงแล้วสเกลเหล่านี้มันอยู่ในพื้นที่ชุมชนท้องถิ่นมันอยู่ที่การจัดการแก้ปัญหาของผู้คนในระดับพื้นที่ที่มีความเป็นเจ้าของและมันไม่ใหญ่โตเลยมันเล็กๆและความเล็กๆนี่แหละค่ะมันคือสิ่งที่เราเชื่อมั่นเราเชื่อค่ะว่าทุกๆการลงมือทำที่ผู้คนรู้สึกเป็นเจ้าของอ่ะมันมีพลังอำนาจอยู่และพลังของการที่ผู้คนลุกขึ้นมาจุดประกายบางอย่างร่วมกันทำงานบางอย่างด้วยการผลิตซ้ำแล้วก็เรียนรู้เติบโตด้วยกันไม่ว่ามันจะเป็นจุดเล็กแค่ไหนก็แล้วแต่ค่ะเมื่อทุกจุดเล็กๆมารวมกันเป็นจุดใหญ่เสมอดังนั้นสิ่งที่เราทำอยู่ค่ะจึงพยายามทำให้เห็นว่าถ้าเพียงคุณเชื่อมั่นในสิทธิเสรีภาพของการเรียนรู้เชื่อในอำนาจของการจัดการแก้ปัญหาของตัวเองและคุณได้ลงมือทำต่อความเชื่อนั้นไม่ว่าจะเป็นจุดเล็กแค่ไหนก็แล้วแต่หากคนทุกจุดมารวมกันเราจะเป็นอยู่ที่จุดที่ใหญ่ขึ้นและจุดที่ใหญ่ขึ้นนี่แหละค่ะวันหนึ่งมันจะกลายเป็นวัฒนธรรมใหม่และวัฒนธรรมใหม่นี้ค่ะมันทำให้พลเมืองแข็งแรงด้วยตัวเองค่ะขอบคุณค่ะThank you so much. That was just a wonderful ending to our panel. And on that note, I think for the very first session of the BICT Fest webinar, I think we started out pleasantly, I believe. Yeah, so I think this is such a wonderful message of, you know, how can theater for young artists, engaged arts, you know, and educational theater as tools, I think they are already powerful in themselves, but combined with the context of Southeast Asia, especially as we said today, in Cambodia, Myanmar, and Thailand, I think it really creates this benchmark of this, you know, quoting Kun Intira again, the civil power and the power of people. And I hope that the power that we have created today, although just gathering in this webinar room, will create a ripple and, you know, kind of be a movement, you know, to the wider society. And of course, thank you very much to BICT Fest for having this. BICT Fest is also a very kind of, you know, people gathering of people, and I hope the power today transcends and become the power to you, to our audience, to our panelists, and we can move forward together. Thank you everybody again for your work and for just even existing today. Thank you so much. So I will now close the session. Okay, so this is the finishing of the session. Thank you so much. I am not sure what I should say to finish off. Are there any more informations I need to say? Hi, sorry, I'm here now to save you. Okay. Thank you so much. And I would also like to thank everybody for being here. Huge apology for the technical hiccups at the beginning. And thank you for your patience, for staying around with us. I mean, for me, it's such a great opening, hence the difficulties during the sessions with the technical staff. And I'm thankful to all the panelists for being here this year to open the BICT Fest International webinar with us. Thank you to all the speakers, Intira, Sokmi, May, for sharing their wonderful work with us, reflecting situations from different spots on the TYA map of Southeast Asia that echoes other spots in many other parts of the world. I thank Siri for your brilliant moderation of the session. I mean, huge respect to you. And I thank you all the attendees for being here and sticking around with us. And if anyone has any questions that pop by after the session, feel free to write to bigfest@gmail.com or just message us on Facebook. And we will then, the team will direct the questions to the respective speaker.
So now from Cambodia, Myanmar, and Thailand, we'll hear more from the speakers from other parts of the world in the next webinar session, Global Perspectives on Creative Learning. We see some of you again, but for those who's not attending, I need to say this thing. For those who's not attending the next session, let me announce that the actual festival, BICT Online The Move, will take place from the 5th to the 14th of November. So please stay tuned for our program launch, either on Facebook page or the website. That's all for me from now, and see some of you in a little while. Thank you, everyone. Thank you so much. Bye-bye for now. Thank you. Bye.